kra kenzan n zik. Win yelḥan s nniya, ɣas yesruḥ xemsa, ad yaf 100. Neggra-d deg yiwen n zzman, ma slan fell-ak lxir ad t-ffren, ma slan fell-ak ccer ad t-zuzren, ma ur slin fell-ak walu ad t-id-slunfun. D tebrek n wul i yettarran iles d asennan, d temlel n yiles i yettekksen asennan i wul. Imi k-imcumen d arẓagan, ma yella win umi d-stufan, ɣas d ibettiyen n tamemt ur t-ttarran d aẓidan. Ur ttamen win yeskiddiben, ur skiddib win yettamnen. Win iteddun f tidet, ur iɣelli deg tcerket. Win yefkan afus deg gma-s, am win inekkren yemma-s. Win itteklen f yimdukal-is, ad yeqqim ɛeryan deg ccetwa. Ma d win itteklen f dderɛ-is, rrbeḥ anda yedda yella. Win yuɣen abrid n teẓgi, yebna f temyagert n lewḥuc. Win irefden amger aṛumi, yeẓra d acu ara d-iḥuc. Win yessnen ad yehḍer, ayen yebɣa ad t-id-yesseḥḍer. D lqella n yergazen i yerran Muḥ d argaz, d tuget n yimeɛfunen i yerran tagmat deg umehraz. Afus ur tezmireḍ ad t-tɣeẓẓeḍ, ssuden-it. Ul ur tezmireḍ ad d-trebḥeḍ, seḍs-it. Tikli d wid iɛewjen tgellu-d s iɣilifen, ma d tikli d wid iẓewren tessufuɣ-d deg isaffen. Tanemmirt-nwen imi d-tḥessem i yinzan-agi. Ur tettuyem ara ad tjerrem iman-nwen ar tala n tmusni akken ad ken-id-taweḍ tvidyutin-nneɣ ar zdat. Ar tufat!